Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Oče naš koji jesi na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoj Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoj Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Ajde naprijed ovam još. Pustite vam još. Oče naš koji jesi na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoj Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Oče naš koji jesi na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Klanjamo se Tebi, Isuse, i blagoslivljamo Tebe. Jer si po svom svetom križu svijet otkupio. Stajalište 13. Isus skinut s križa i predan majci u krilo. Mario, ucviljena majko, kolika je tuga obuzela Tvoje blago srce kad si primila u krilo svoga mrtvog sina. Izmoli mi tu milost, draga majko, da uvijek mrzim grijehe, uzrok njegove muke i smrti. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje Isus. Smiluj se nama, Gospodine.